soy Verdín, el monstruo de la naturaleza. Ahora os voy a contar mi historia. Hace mucho tiempo, cuando yo era joven, yo estaba en el mundo de las marionetas. Lo que pasa es que me tuve que ir porque decían las noticias: ¡atención! ¡Va a haber un meteorito! Entonces, nos tuvimos que ir a otro planeta. Ese planeta se destruyó y ahora ni siquiera sé dónde está. No sé si se ha convertido en una estrella o yo qué sé. O es un asteroide, claro. Pero yo recuerdo que el planeta ese era rojo con una cara de marioneta. Bueno, entonces me mudé. Otros se fueron a los otros planetas y yo me fui a la Tierra. ¿Por qué? Pues porque soy el monstruo de la naturaleza, claro. Entonces me fui a la Tierra y dije: oh, ¿qué es eso? ¿Una Tierra? Bueno, la Tierra, el planeta Tierra, nunca lo he visto. Voy a entrar. Entonces entré y dije: ¡wow! ¡Qué chulo! Hay personas y todo. Así puedo investigar más. Entonces, ¿qué hice? Pues hice lo siguiente. Me fui a investigar, me encontré un parque y yo dije: ¡oh! ¡Un bosque! Me voy a descansar. Yo descansé. Dije: ¡ah! ¡Qué bien se está aquí! Tranquilo en... que no me acuerdo. ¿Cómo se llama? El parque. Entonces dije: qué hambre tengo, voy a buscar comida. Entonces, como yo me alimentaba antes de plantas, pues me comía plantas. Me gustaban, eran riquísimas. Entonces, a mí me gustaban las plantas. Y al gustarme las plantas, yo dije: me he recuperado, ya no tengo sueño. Voy a investigar más. Me fui a investigar y dije: un edificio, a ver qué hay. Entonces, me fui al edificio y ahora acabé aquí. Y ya he estado muchos días aquí. Y... ay, son las 12 de la noche. Mañana os cuento más de mi historia. ¡Adiós!